Mashaka mshaki. Maj, majin. Watukufu watondozi madjimlifu mlio na udzevu wa urudunga hunu Télé Mafumbuni, salam alaikum. Leo hunu Télé Mafumbuni risomlaiki nde président Ajali ya Komori harina i plateau yatru ya Mafumbuni. Nsumwambia namba karisina wakati mwingi wa ulatsa, falyatafadhal Ajali ya Komori. Assalamu alaikum Ajali ya Komori. Wa alaikum salam. Soboshia marahaba ipvo wapvwazi ngao zao tawarjilia hunu Télé Mafumbuni. Amwesa nsufikiri amba utsoridjibu ye masuala yatru wala kutsorilaba mana karaurenda tatrongo. Pvanu kamwe suala langu la handa ndelini. Ajali ya Komori. Rambe rona. Wakazi wa ya masiwa ya Komori wasurongoa amba ari vote zile uzihibia ndo wazipara mana ari kayaka lazimu hata yakamba wawe nde raisi wa Komori. Rambiye izo kweli uhibia zivote ukwazihibia. Marahaba Kanga M. Ya handani leo tsidjo handza ndrongoo mbapvi shimaore, ili wa Maore waelewe mbapvi zo namba ukwezi, ili wadjuwe uka mi nde mzee. Ewa, suala lahusu zivoti za uzunguha uraisi wa Komori, kula heli wa mde yakalazimu nipare zivoti zile, mana mde nadjuwa nkufuru wa Komori. Ajali ya Komori nambe rona suala langu la pvili ndelini. Wawe kula wamotsaha mwana marke, Farantsa hupve marke, wa ukula ulagua i Maore amba usahe Maore regee na Komori. Risona una Mwali, una Ndzuwani, una Ngazidja, neka risudjuwa tatrongo warendrao. Basi usahe Maore ndo ifanye trini, falyatafadhal. Nambe rona Maore ni husongo na trini. Lishasa. Nambe rona, funda ule mbani, mana zo kweli, wamna motsaha marke, wampara dzina shisiwa ya Maore, welewa, be nisudjuwa hodari, amba Maore letsi Komori, be Maore Farantsa. Yo ta Macron anambia yo, tsaha shiri na uyo, be pvale, madza msudjuwa amba mi tsahirwa bure Ajali ya Komori, wamdjedi tsika raisi swafi wa kusudi, ntsorengeleza rabuzi ya masiwa ya Komori, apvo tsina hana i Maore. Be madza msuelewa amba Mkomori mtru amwambe amba Maore le Komori, waye djibiwa kamwe. Donc, wamparlia kamba pvo tso wa kufuru. Bo Ajali ya Komori, rono upvolwa tsidji 150 millions, ondro wafanye tout ce qui est l'hôpital, ufanye zilikoli, ufanye na trongo nyingi. Ama risuhumia tafadhali Ajali ya Komori. Rumia markezo na trongo wambilwa uzifanye. Usurenge markezo wazidja taza koma, wakazi wa mokana tambu, harina ye masiwa ya Komori wadja wandraambia amba, hana mndru Maore be oho hanyu, mana madza udzo ya shitiyo. Welewa, tafadhali rumia markezo pvandza lazimu. Au usona jeje. Volkiasa, wamana trini ntsomenyo marke tu, ama nswaha likoli, na lopitali na trongo zangina, na trongo zo pia Maore hunu madza za pvapvo. Welewa, benga ntsonunua videti neka watsaha wadje. Ajali ya Komori rambe rona wanyu mrongoa amba Komori wanyu maislamu. Basi mana trini muula na utuo. Mana trongo zini pia nsufikiri amba sulawana kamwe na wawe. Mana wo nde raisi be. Nambe rona, wanyu maislamu jeje. Wasi rika maislamu nde hale oho be tsi nde leo pvanu kia. Amwesa nsuambia avulikia fete trongo nuhambia wizo, amwesa uzitie shitswani uke hashiri na wizo. Pvwa musulman, pvwa mli mzima. Donc wasi ma mli mzima, be tsi ma musulman. Nami nsuambia wami Ajali ya Komori. Neka tsini amba ntsani fanye trongo zangu harina masiwa ya Komori, kapvo mtru ashindo nziao. Welewa? Donc, pvapvo ntsanu heledze tu uke hashiri, amba wami mtru atsofanya omori kasuelewa harina masiwa ya Komori, ntsomweledza. Welewa? Wami tsisina ubishi na mtru. Ajali ya Komori, lera wakotsa uvotewe, ulaba wakazi trongo nyingi amba utsozifanya. Hata upara leo pvanu wakazi kaona trongo itsoko yo tsi maondo tu ndo yaonao, wamola pvapvo lala barua muhima, urongoa stade Maore. Yo nde trongo wakambia wakazi wa Komori amba utsoifanya, amba utsodai Maore. Wakazi wa Komori watsaha maesha bora, be kazi tu kula mwezi ngamwandzo Maore, ngamwandzo Maore, adjo kubauha. Mandi no ulio na tabia za pewu namna yo Ajali ya Komori. Mwandzani, masuala yaho yao. Vulikia fete, wami, nsuhambia, maranya wa Komori, wo wadzoya walabwe, welewa, trongo iwadjibia swafi, mordi wanyu, madhwamana wanyu, wa mlabauni wo Maore hunu. Basi, pvapvo ntsanu hambie, neka utsa uvotewe, harina ya masiwa ya Komori, bora urongoa amba utsotia poru harina umdji, amwesa Maore itsoregeana na Komori. Yo usuvotewa direct, tsi paka wende ha fundi. Welewa be, basi nsuhambia amba lisha usuje wadja wanimenyea politiki yangu. Mana maranya wangu madza wandzoya amba mi walaba no wakufuru. Ajali ya Komori, suala la mwiso ndelini. Rambe rona tsuono ulompara Macron pvale, umba mwana bizu, umbara tara koronga mabengele hawara yaho. Be pvale ritsaho rambe swafi uluhadisi trini na Macron, ha? Rambe rona mluhadisi trini. Pvale tafadhali. Tsakata na trongo nyengi wamwambia Macron. Yo nakutsani mwambe tu trongo ndzangu be hangu dju yo trongo ndziro, welewa be, wami shitru nakwetsa pvale, nakotsa tu Macron ananifundise namna mtru adjau ha fourchette, mana mtsidji shitru. Marahaba Ajali ya Komori, ntsudjuwa amba masuala yangu pvwa Yahudi, be tsakana qualité yangu na tsena ya ufanya, mana yaka muhimu nuhudzise. Pvapvo ntsu amba utsodjuwa, wendedza ufalia tafadhwali. Marahaba, marahaba washilizi watukufu mwarumbulia matso uta upara pvanu, madza mtsudjuwa amba hunu Télé Mafumbuni wasurongoa trambo zafanana kweli. Pvapvo ntsu mwambia nitsonana wakati wangina na wendza trambo wangina. Pvapvo wassalam. Mashaka mshaki. Maj, majini.